Zwischenspiel 3. Tapfere kleine Seele. Oh Gott. Und mir krampft das Herz, ne? Oh, mir krampft das Herz, wirklich. Oben in der Ecke steht 0 von 12, was auch immer ich 0 von 12 finden muss. Und das Kapitel wird nichts für den Ehemann sein. Okay, ich sollte vielleicht den Fußspur spielen. I always tried to make holidays a thing in our little family unit, for the short time such a unit existed. I was more of a summery person, while my wife adored the snow. Perhaps it was her Russian roots. Our daughter was happy almost anywhere and everywhere, but there's no denying she felt the cold more than any of us. Okay, Daddy, Kiri's shivering. He needs more fire. We all knew, of course, that she was referring to herself and not the rabbit, but if that was her way of appearing courageous, we were willing to go along with it. I rugged up and left the two ladies in the log cabin in search of wood to feed the fireplace. Was hat dieses Zeichen hier zu bedeuten? Ach, ich soll Feuerholz sammeln? Okay. Also die Kleine hatte zwar Cassandra hatte russische Wurzeln, aber die Kleine fror halt lieber. Fror halt sehr immer und kam quasi nicht so wirklich nach der Mama. Rechts oder links? Wenn sie hier Ferien macht, dann hat er eben die Ladies in der Hütte gelassen und hat sich um Feuerholz gesammelt gekümmert. Ich sehe seine Fußspuren, aber ich bin mir nicht sicher, ob ich hätte auch den anderen Weg gehen sollen. Oh, Eichhörnchen. Nee, Hasen. Hallo, Hase. Okay, hier ist Feuerholz. Das ist ja tatsächlich hier für den Ehemann so gar nichts. Ich habe die Spuren verloren. Das ist nicht gut. Die Spuren zu verlieren ist nicht gut. Durch den Matsch. Da oben ist er hoch, okay. Ich folge jetzt tatsächlich mal den Spuren, den Fußspuren. Da ist das nächste Feuerholz. 6 years. That's all the time we had together. All three of us. All the time that Emily had to get to know her mother. Daddy, when will Mummy be coming home? She asked, the day after Cassandra died. I opened my mouth to answer, but all that came from my throat was an impotent choking sound.
Tears were quick to follow. Emily, brave little soul that she was, did her best to console me. Ja. Das Kind fragt, wann die Mama nach Hause kommt, die ja offensichtlich an Krebs verstorben ist. Schwierig. Sechs Jahre hatten sie zusammen, alle drei. Das ist nicht wirklich viel. Hase. Ist etwas wirres Durcheinandergelaufen hier gerade. Aber ich erhoffe mir, dass ich damit auch alle Feuerholz finde. Da. Ich frage mich, was mit der kleinen Emily passiert ist, ne? In the end, it was a children's book that helped Emily to fully comprehend what had happened to her mother. So the mummy dear got sick and there was nothing the other dears could do to help her? That's right, sweetie. We all have to pass on sooner or later. Your mother's time just came sooner than we expected. It was in that moment that I understood why families bought pets with short life expectancies, like goldfish and guinea pigs. Emily had little concept of death up until that point. Ja, also anhand eines Buches konnte er ihr denn den Tod der Mutter erklären. Mit den Rehen, dass sie auch sterben können. Zumindest hat er da eine Lösung gefunden. Um der Kleinen das irgendwie verständlich zu machen, ne? Zwei Stück brauchen wir noch.
Ich hoffe, dass ich nicht am Anfang irgendwas übersehen habe. Da ist noch eins. Okay, ein Feuerholz noch. Der Herr. Ich habe das Gefühl, wir sind schon wieder auf dem Weg zurück zur Hütte. Da. Oh, wie gut. Oh, wie gut. Ah, that should be enough wood for now. Time to head back to the cabin. I'm sure those two must be freezing by now. Could happily bear to get a bit warmer myself. Beaches are certainly more my speed, I'd say. Ja, ich soll jetzt zurück zur Hütte. Dein Ernst? Oh, ich dachte schon. Ich dachte, ich sollte den ganzen Weg jetzt nochmal laufen. Okay, Kapitel 4, Buße. Ach, du Himmlischer. Ei. Das kenne ich gar nicht, liebe Lavisina. Das musst du mir dann irgendwann mal sagen. Okay, wir sind hier in einer ziemlich dunklen Höhle. Seht ihr? Things went swimmingly for the first few days of the beachside trip, no bad puns intended, and Emily was enjoying every minute of it. Sometimes I worried that I may have created a slight loner of a kid, given how happy she was to play by herself, how proficient she was at finding her own entertainment. Okay, er erzählt jetzt von diesem Ausflug zum Strand und dass die ersten Tage alles gut lief. Ich hoffe, ihr könnt genug sehen. Ich glaube, jetzt gehen wir durch den dunklen Teil seiner Seele. Ich kann nicht... Doch, ich kann schneller. Okay. Kann ich mir gut vorstellen, liebe Grit. Kann ich mir echt gut vorstellen. This isn't to say that there weren't other children at the retreat with whom she was willing to briefly associate, but she didn't seem overly fussed if their parents had to take them home that same evening. She was happy either way. I guess I shouldn't have been surprised, given that she was an only child, and that she was no stranger to the idea that people might temporarily inhabit her life, only to depart shortly afterward. Perhaps I'd raised her a little too well in that department. Okay, er machte sich Sorgen, dass er sie zu sehr zu einem Einzelmenschen erzogen hat, dass sie auch alleine mit sich spielen kann, weil sie ein Einzelkind ist. Und deswegen stört es sie dann auch nicht, dass die Kinder nach einer gewissen Zeit von ihren Eltern abgeholt worden sind und sie dann einfach mal übrig blieb. Das war für sie jetzt nicht schlimm, für die Kleine. Oh Gott, wir kommen an den Strand. Oh mein Gott. Puh. In the meantime, I was having my own version of a good time. Freed from the shackles of a more polite existence, I found little reason not to drink the days away, and the nights even more so.
I know that wasn't the plan, but anyway. I met some new friends and even made the acquaintance of a very lovely, very single woman 5 years my junior. A woman so charming that even Emily seemed to take a slight shine to her. Things were definitely looking up. Then came the day of the tragedy. Okay. Er traf eine andere Frau, er traf andere Freunde, traf eine andere Frau. Und die Tragödie begann. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Puh. Ich weiß gar nicht, ob ich den Weg laufen möchte gerade. Guckt euch das mal an, ist das geil oder was? Oh. Das ist Wahnsinn. Okay. Ist nichts. Ich schätze mal, ich soll hier am Strand lang gehen, oder? Kommt man da noch rein? Nee, oder? Ich weiß nicht so recht. Oh, guck mal da oben. Es wird gleich wieder erleuchten. Da. Hammer. Okay, Rettungsringe. Wir müssen Rettungsringe sammeln. Oh, da steht doch jemand, oder? Ach nee, es ist nur so ein Signaldings. Aber weiter kann ich nicht. Ich kann nicht ins Wasser. In the early evening, 2 days after meeting the woman, I was enjoying her company and that of some fellow adults, while my daughter enjoyed the water mere meters away from us. I say mere meters, but she must have started to drift further out without my noticing. A fact hardly surprising, Nein. given that my advanced state of inebriation limited my focus to one subject at a time, at best. And given that the woman was the greater novelty of the moment, she was the one stealing the bulk of my attention Nein. at the time. This attention was quickly divided, however, when I heard my daughter scream. Oh mein Gott. Ja, also er war in der Gesellschaft der Lady und der neuen Bekannten. Und die Tochter schwamm zu weit drauf. Die ist ertrunken. Nicht wirklich, oder? Und alles nur mit dem scheiß Alkohol, mit dem Rausch. Oh mein Gott.
It's strange the sudden clarity one can experience, the moment one realizes that something they love is in danger. I leapt to my feet and caused all manner of calamity as I scrambled to free myself from the tiny maze of tables and chairs that surrounded us. Somewhere behind me, another man from our entourage was rushing to join me, but I was quicker to reach the waterside and wade frantically in, shouting my daughter's name. Also das glaube ich nicht, dass er in dem Moment klar bei Bewusstsein war. Nur weil seine Tochter schrie, weil wenn der Alkohol im Körper ist, ist der Alkohol im Körper. Oh nein. Und ich kann mir vorstellen, dass er ziemlich in seinen Augen ziemlich schnell am Wasser war und reinsprang. Oh Mann. Wenn das nicht gerade so bedrückend wäre, ganz ehrlich, könnte man das die rauschenden I Wellen couldn't genießen. actually see her at first, then glimpses only of her hands and arms as they flailed above the water. All thoughts of my own current capacity to swim were tossed aside, and I launched myself into the ocean, fingers first. I'm not even sure if I was swimming in the correct direction the whole time, but my body knew it had to press on, irrespective. Something inside my burning brain told me that as long as I pushed myself forward, I could aid my daughter. By the mere fact of willing myself to be her savior, that was what I would somehow become. Also er hat sich wirklich eingebildet, dass er des Schwimmens mächtig ist und sie retten kann. Und gab sich... Her body was never found. Mine somehow made its way back to the beach before collapsing, face down, so I'm told, into unconsciousness. Ihr Körper wurde nie gefunden. Puh. Ich kann dazu keine Worte finden. Absolut keine Worte. Die Frau an den Krebs und die Tochter an den Alkohol bzw. an seinen scheiß Alkohol verloren. Mann.
I cannot say with any confidence whether I could have saved Emily, sober or not. But I blame the drink nonetheless. And most of all, I blame myself. Who am I kidding? A bottle can't be blamed for its actions any more than a rifle can be. It was my weakness, my fault, and my fault alone that I became a man so wretched that he failed to notice his own daughter struggling with the evening tide. My last-minute delusions of heroism count for nothing. I simply was not there for my only child when she needed me the most. Stimmt. Man kann dem Alkohol tatsächlich nur begrenzt Schuld geben. Aber dennoch ist Alkoholsucht eine Krankheit, die man zwar bekämpfen kann, aber man muss halt auch dazu bereit sein. Und augenscheinlich war er es nicht. Drum trifft ihn einfach mal so die Hauptschuld. Ich denke, wir werden jetzt tatsächlich langsam... Kommen wir zum Ende. Ich muss noch mal kurz hier gucken. Ob wir hier irgendwas finden. Nochmal ein Rettungsring oder so. Aber ich denke, die Pilgerreise wird ziemlich bald ein Ende haben. Denn vom Prinzip her haben wir rausbekommen, warum er diese Reise antritt oder angetreten hat. Can I tell myself I was a good father? No, but I did try, more than my own father ever did. That said, the acorn doesn't fall far from the tree, and I can't deny the blood that runs through my veins. But I've punished myself plenty, and I've improved my ways. I don't drink anymore, and every year I make this pilgrimage to prove this fact to my daughter. Okay, er trinkt nicht mehr. Zwar zu spät, aber trotzdem, er macht sich jedes Jahr auf diese Pilgerreise, um ihr seine toten Tochter zu zeigen, was das alles für ihn bedeutet. Ja. Da, wir sehen's. I've another dozen unopened bottles where that came from, so my penance is far from over. I'm slowly learning to forgive myself, and I can only ask you, Emily, to forgive me also. You were the most vivid reminder I had left of your mother, and now that you're both gone, well, let's just say that I keep to myself these days. It's better that way. All that I can do is be the best teacher that I can and give other people's children the best opportunities that life has to offer them. I'm so sorry I couldn't do that for you. Farewell, my little mermaid.
Sleep peacefully. Daddy loves you.